Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы ишаԥу еиԥш еилаҳкаап ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳтәылаҿы атуристцәа здызкыло аобиектқәа рҿы асасцәа аамҭа шырхырго еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Олимпиатәи аҩра амш захьӡу иласу атлетиказы аицлабра аатит Аҟәа ареспубликатә стадион аҿы. Аҟәа иаатит ашьапылампыл маҷ азы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ачемпионат, агәыԥ ҿыцқәагьы алахәуп. Ауаажәларраҿы ацәажәарақәа зхылҿиааз атуризм аминистрра ачынуаа ражәахәқәа ирыдҳәалоу аҭагылазаашьа ахҳәаа азиуит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба атуризм аминистр Асҭамыр Логәуеи иареи реиԥылараҿы. Сара, Аԥсны ауааԥсыра рыбжеиҳараҩык реиԥш, атуризм аминистрра ахаҭарнакцәа иаҳҭаауа асасцәа рганахьала ргәаанагара сақәыӡбоит. Ҳтәыла ахыԥша лазырҟәуа аҭагылазаашьа ақәҿыҭра хымԥадатәины исыԥхьаӡоит. Асасдкылара шәышықәсала даҽа милаҭк ҳалазмырҩашьо акы акәны иҟоуп. Абри аҩыза ацәажәарақәа згәаӷьуа ачынуаа иргәаласыршәар сҭахуп, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раан иаҳҭаауа асасцәа зегьы ҳашреигәырӷьоз. Агәра ганы сыҟоуп абри аҩыза аҳәамҭа ҟазҵаз чынуаҩык изыҳәан Аԥсны иаҭаауа асасцәа рхыԥхьаӡара ишагымхо. Абас иҳәеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Убри аан атуризм аминистр Асҭамыр Логәуа Аԥсны Ахада иеиҳәеит ас еиԥш аҳәамҭа ҟазҵаз ачынуаҩ Лакербаиа лмаҵураҟынтәи лхы дшақәиҭтәу. Аԥсны рыԥсы ршьарц еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иаауеит имаҷҩымкәа аԥсшьаҩцәа, еиҳаракгьы Урыстәылантәи. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳтәылаҿы атуристцәа здызкыло аобиектқәа рҿы асасцәа аамҭа шырхырго еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Амшын аҭалара, аҳауа зҩыда афара, амра ашәахәақәа рҿы гәазхара, атәара, абарҭқәа ирышьҭалан ҳтәыла иаҭаауа даара ирацәаҩуп. Амшын ауаҩы иҭынчреи ихәыцрақәа рҭышәныртәалареи рзы ихәшәуп ҳәа зыԥхьаӡо ҳрыҿцәажәеит Аҟәа аҟәараҿы. Дара аԥсуаа рысасдкылареи ирыдыргало амаҵзурақәеи ргәы иақәшәоит. Ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡарақәа раԥхьаӡа акәны избаз реиԥш, изныкымкәа Аԥсныҟа аԥсшьара ҳәа иаахьоугьы ыҟоуп. Здорово, очень понравилось. Мы здесь первый раз. И я думаю, приедем ещё. Очень всё нравится. Впечатлений просто море. Кто вам посоветовал приехать? Сами решили. Просто в интернете ткнули пальцем и решили, что именно сюда приедем. Не ошиблись. Люди хорошие. Сервис прекрасный. Вообще очень всё нравится. Хотя как бы рассказывали многое, но нет. То есть вы не пожалели? Вообще не пожалели, всё здорово. Воздух — это особенно. С одной стороны море, с другой горы, очень чистый. Мы приехали в Абхазию уже второй раз, и не просто второй раз, нам первый раз очень понравилось, и второй раз тоже, вот мы недавно приехали, нам очень здесь нравится. Нам нравятся пляжи, нравится море ваше замечательное. По набережной часто гуляем. Ребёнок ходит на рыбалку. Всё очень замечательно, всё здорово. Спасибо большое, что принимаете нас. Мы снимаем гостиницу, довольно неплохая гостиница. Ну, прямо рядом с морем снимаем. Кухня тоже у вас вкусная. Очень вкусная. Вкусно тоже. Островатая чуть-чуть. Да, кушаем, в кафе сходим, всё вкусно. Нравится. На рынок вот сейчас идём, хотим купить фруктов ваших. Аԥсны аҭааразы атуристцәа злаауа атранспорт еиҳагьы иманшәалахеит. Лаҵарамза аахыс иаарту Аҟәатәи аҳаирбаӷәаза аборт маҷқәа реиԥш зкамуфляж ду аҳаирпланқәагьы аднакылоит. Зныкала 300-ҩык, 400-ҩык инарзынаԥшуа апассаџьырцәа аанагоит. Ажәакала, аҳаирплан, адәыӷба, аекскурсиатә автобус, амашьына уҳәа атуристцәа доусу ирзыманшәало атранспорт ала ҳтәылахь иаауеит. Убасҵәҟьа рфинанстә ҭагылазаашьа аҳасаб азуны еиҳа ирзыфеидоу аԥсшьара хкы алырхуеит. Аԥсуаа ражәа ишалоу еиԥш, рхы зазаҟароу дырны ршьапы еиҵырхуеит. Ҳмилаҭ ианакәзаалак еилымхкәа асасцәа гәаартыла ирԥылоит. Уи аҟазшьа иахьа уажәраанӡагьы иаҳцәымӡӡац. Ҳтәыла аҭоурых ҵаулеи иреиӷьу ақьабзқәеи ҳрылаҽхәартә ҳаҟоуп. Сервис хороший. Хорошая еда, хороший обслуживающий, хороший персонал, прекрасные экскурсии, замечательные места. Ездили по святым местам Восточной Абхазии, ездили в ближайший город Гагры. посмотрели, там памятники архитектуры, старую Гагру. В общем, замечательный отдых, прекрасный. И спасибо Абхазии за такой вот, за прекрасную возможность отдохнуть здесь. Не так много людей, как вот у нас в Сочи, например. Здесь море чище. Здесь сам климат, субтропики, он благодатнее, нам интереснее. Ну, здесь можно сочетать с экскурсиями, с разными. Поэтому всё прекрасно. Приедем снова, снова обязательно приедем, потому что смотреть не пересмотреть. Мест просто много вот таких и святых, интересных уже как бы новых каких-то архитектурных сооружений. Ну, всё замечательно. Набережная очень красивая. Отдыхаем очень хорошо. Всё у вас здесь хорошо, море уже тёплое, купаться можно, солнца много, свежий воздух. Так что, товарищи, приезжайте, не пожалеете. Как вам сервис? Сервис отличный. Нормальный. Кафе хорошие, столовые есть хорошие. Жилья достаточно в большом количестве. Обустроенное жильё. Да, очень. Да, жильё. Вы в частном секторе отдыхаете? Да, мы не в гостинице, мы в частном секторе отдыхаем. И как там? Очень хорошо. И хозяйка хорошая, приветливая такая. Ну, всё чудесно просто-напросто. Люди здесь добрые такие, доброжелательные, всё хорошо. Мы приехали из Ульяновска. Привет ульяновцам. Привет ульяновцам. Приезжайте отдыхать. Нам есть чем сравнить. Мы были в Гаграх в 2000... Ну, это 10 лет назад. 10 лет назад был. Ну, конечно, очень всё изменилось в положительную сторону, однозначно. Џьоукы Аԥсны аҳҭнықалақь аҿы аԥсшьара алырхуазар, даҽа џьоукы еиҳа иахьҭынчроу ашәаԥыџьаԥ агәҭаны аамҭа рхыргоит. Убас Тамшь Вилладж аҟны ҵыԥх иаҿырԥшны сынтәа асезон еиҳа еиӷьны имҩаԥысуеит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз обиект аҿы 400-ҩык атуристцәа рыԥсы ршьон. Дышим эвкалиптом, морем, всё классно, бассейн чистый, всё красиво, прекрасно, завтраки вкусные, всё вкусно, кафешки классные тут, дёшево, вкусно, обслуживание хорошее. Я бы приехала ещё раз, посоветовала кому-нибудь приехать, родителям, друзьям. Гостеприимные все, все хорошо общаются, знакомятся. Ну, приятные люди тут. Я уже второй раз в Тамыше. Я приехала из Нижнего Новгорода. Прилетели на самолёте. Всё прекрасно, мне очень нравится. Со мной приезжал брат родной, они вот уехали, на днях улетели. Вот. И знакомые все у меня сюда ездят, всем тоже очень нравится. И по цене, и тишина, спокойствие, мало людей, как говорится, всё рядом, море рядом, никуда не ходить. К природе поближе. То есть нам нравится всё. Тамшь ақыҭаҿы аԥсшьара алызхуа рацәаҩуп. Атуристцәа зызҿлымҳау аԥсабареи амшыни аҳауа цқьеи рыда, ҳаамҭазы аконкуренциа ду змоу атуризм ахырхарҭаҿы ахылаԥшра ҷыда зулатәуп ирыдаҳгало амаҵзурақәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа урҭ рыҩаӡара ашьҭыхраҿы аиҭакрақәа ыҟоуп. Арахь аԥсшьара иаауеит хынтә, ԥшьынтә шықәсык ахь. Рыԥсшьара арманшәаларазы ҳара еиҿкааны иҳамоуп акрыфарҭа, абасеин, ахәыҷқәа хәмаруеит, рыԥсы ршьоит ауаа ара, амшын ахықәаҿгьы рыԥсы ршьоит, иӡысуеит. Даара, даара бзиа ирбоит Тамшь, арахь иаауеит. Иааткыланы ҳахәаԥшуазар, ари ашықәса ҵыԥх аасҭа иаҳа еиӷьуп. Иаанкыланы ирымоуп ауадақәа, ҳасасцәа ҳарзыԥшуп ҳгәаартыла. Ахатәы ҩнқәа рҿы ауадақәа ылызхуа ракәзар, урҭгьы асасааирҭақәа раасҭа ари асектор еиҳа еиӷьаршьоит. Аԥшәмацәа рысасцәа пату рықәҵаны ирбоит. Всё очень хорошо, очень впечатлило. И природа у вас шикарная, море вообще чистое, цвет такой, берег. Всё понравилось. Впервые, получается, вы сюда, да, приехали или до этого? Впервые. Ну вот, ожидали, что будет так? Нет, не ожидали. Да, но всё-таки всё хорошо. Спасибо большое за отдых, за гостеприимство, вот, этому кафе, этим людям. Всё очень круто было, спасибо. Ауаа иҳашьцылахьеит, даргьы ҳрышьцылахьеит. Ҳара иаҳзаақәо ауаа инҭалалак, уф, 15 шықәса, 10 шықәса зқәу ауаа ианааилак, Анцәа иџьшьоуп, ҳааит, рҳәоит, ҳаҩны ҳаазшәа убыс ҳаҟоуп рҳәо. Ҩык ҳаргыло, ӡык ықәҳаргылоит, аха ҷапырқәак рфоит, ихаауп шәчыс рҳәоит, аԥсуаа рчыс. Это рай рҳәоит. Ааи, убыс рҳәоит, ҳаргьы ҳгәы иахәоит, ҳаргьы иаҳҭахуп абри ргәы иахәандаз, ҳа ҳахь ирацәаҩны уаандаз, Аԥсынра акы иахәандаз ҳәа, ну, убри агәалаҟазаара ҳамоуп ҳаргьы, даргьы. Арҭ амшқәа рзы атуристцәа рганахьала атуризм аминистрра аусзуҩцәа акрықәгылараҿы аҭыԥ змаз ацәажәарақәа асасцәа Аԥсны азы ирымоу агәаанагара анырра анамҭап ҳәа агәыӷра ыҟоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Фатима Гергиаԥҳа, Нала Чхинџьериаԥҳа, Гәыгәыца Иорданԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Ельдар Дамиров, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идикылеит Урыстәыла асоциалтә цхыраара зауз, Аԥснатәылауаа азинтә цхыраара рыҭаразы иаԥҵоу аусутә гәыԥ алахәылацәа. Аилатәараҿы излацәажәаз азҵаарақәа дырзааҭгылеит аусутә гәыԥ ахантәаҩы, Аԥсны асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистр Руслан Аџьба. Ари аилатәараҿы аусуратә гәыԥ иалаз зегьы аҳәынҭқар ахада изеиҭарҳәеит иахьатәи аамҭазы иҟаҵоу аус, алҵшәақәа, иара убас ҳаԥхьаҟа ҳгәы иҭоу аусмҩаԥгатәқәа. Иара убас аҳәынҭқарра ахаҭа иаргьы ҳзеиҭеиҳәеит иганахьала имҩаԥго аусқәа, уи хырхарҭас иамоу, иаҳа имҩаԥаҳгаша, иаҳа азҿлымҳара заҳҭаша аҭагылазаашьақәа. Ари азҵаара имариам, даараӡа зҵаароуп, еилагоуп атәым ҳәынҭқарра азакәанқәа. Урҭ азакәанқәа инрықәыршәаны ари аилагарақәа иҟоу аӡбрақәа аамҭа аҭахуп. Уи азыҳәаны ҳтәылауаа рышҟа схы нарханы исҳәарц исҭаху, иаҭахуп хәыҷык ачҳара ааҳарԥшыр, ҳазхәыцроуп иаҳҳәо, иҟаҳҵо аусқәа, избанзар абри ҳазҿу апроцессқәа ҳарԥырхагахар ҟалоит, иара зҭагылазаашьа иахьа ицәгьоу аҭыԥхықәра ныҟәызго ҳтәылауаагьы урҭ русқәа ҳарԥырхагахар ҟалоит. Убри аҟынтә иааҳәара ҟасҵоит, хәыҷык ҳҽаанаҳкыларц, ҳаргьы нас ҳганахьала иахәҭоу зегьы аусқәа мҩаԥаҳгоит, аамҭак ҳашәҭ, нас иара аӡбарагьы ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра Дамаск иҟалаз атеракт инамаданы Шьамтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистррахь адышшыларатә шәҟәы дәықәнаҵеит. Аҭынч уааԥсыра рҭархареи ааха рыҭареи иазырхаз атерроризм Шьамтәыла аҭышәынтәалареи ашәарҭадареи раԥыхра иазкын ҳәа азгәаҭоуп аҳәамҭаҿы. Дамаск Дувел аҭыԥантәи ауахәамаҿы атеррорист дқәылар ҟалеит рашәара 22 рзы. Аԥжәара ҟазҵаз атеррорист Исламтәи аҳәынҭқарра ҳәа изышьҭоу атеррористтә гәыԥ далахәын. Иара Урыстәыла иахьаҵанакуа изқәиҭым еиҿкаароуп. Аҟәатәи апрокуратура абаандаҩцәа зцәыбналаз Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәша аусзуҩцәа рганахьала апроцессуалтә ҭҵаара мҩаԥнагоит. Иара убас Дмитри Барцыци, Александр Акопиани, Сергеи Кими рыбналара инамаданы ашьаус хацыркуп. Ацәгьоуцәа рашәара 10 рзы Гагратәи аҩныҵҟатәи аусқәа рраионтә ҟәша аҟынтәи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррахь ианиаргоз аамҭазы ибналеит. Аекипаж иацын аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҷаԥшьаратә ҟәша аиҳабы Даур Шьершьелиеи оперативтә ҭакԥхықәра зду Дмитри Аибеи. Барцыци Акопиани ааныркылеит уи аҽныҵәҟьа, Ким даанкылан рашәара 21 аҽны. Рашәара 22 ахәылбыҽха агәаларшәареи алахьеиқәреи рымш аҳаҭыр азы жәларбжьаратәи акциа мҩаԥысит Аҟәа идырма асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа. Акциа агәаларшәаратә цәашьы мҩаԥыргоит Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аналагаз амш аҽны аибашьраҿы иҭахази афашизм иалаӡызи ргәаларшәаразы. Аԥснытәи афронт ахь ицаз 55 нызқьҩык рҟынтәи 17 нызқьҩык аибашьра адәаҟны иаанхеит. 23-ҩык Асовет Еидгыла афырхацәа ҳәа ахьӡ рыхҵоуп. Аусмҩаԥгатә еиҿыркааит Россотрудничество ахаҭарнакреи Аҟәа ақалақь ахадареи аибашьратә фырхаҵаратә музеии уҳәа егьырҭгьы. Ростовтәи аобласт аҿы иҟалаз амҩатә машәыр иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит еицырдыруа аполитолог, Алада федералтә университет асоциологиеи арегионҭҵаареи ринститут аҿы иҟоу Кавказ ду аҭҵааратә центр анапхгаҩы, Ростовтәи аҳәынҭқарратә архив адиректор, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор Николаи Ҭраԥшь. Николаи Ҭраԥшь аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагара иазку аусмҩаԥгатә мҩаԥысуеит рашәара 24 рзы Ростов ақалақь аҿы. Анышә дамадахоит Аԥсны. Ареспубликатә стадион аҿы имҩаԥысит аҩразы Олимпиатә мшы. Сынтәа аицлабра рҽаладырхәит 200-ҩык аспортсменцәа Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи. Аусмҩаԥгатә раԥхьаӡа акәны рҽаладырхәит зылшара ԥку аспортсменцәа. Аҩразы Олимпиатә мшы ари адунеи ахьынӡанаӡааӡо имҩаԥырго еицлаброуп. Иара Олимпиатә хәмаррақәа ирылалеит 1984 шықәсазы. Амҽхак ҭбааны имҩаԥысуеит егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿгьы. Ҳтәылаҟны иласу атлетика амшныҳәа азгәарҭо иалагеит 2011 шықәса инаркны. Убри аҳәаақәа ирҭагӡаны, аҿар адыԥхьаланы ари аусмҩаԥгатә еиҿыркаауеит есышықәса. Аицлабра аартын Аԥсны аҳәынҭқарратә гимн арҳәарала. Уажә хәыҷык ҳалагеит, аха нас азыҟаҵаҩцәа маҷны иҳамоуп. Насгьы астадион абжәы Аҟәада абас еиҿкаауа аицлабрақәа Аҟәада џьаргьы ҳзымҩаԥгаӡом, избанзар астадионқәа ҳамоуп, аха аҩырҭа ҳамаӡам. Убри азыҳәан хәыҷык ихьазшәа ҳаиоуп, аха нас сара сгәы иаанагоит, ус, нас ирацәаҩны ахәыҷқәа рацәоуп даараӡа аҽазыҟаҵара зҭахугьы. Нас аицлабрақәа анымҩаԥаҳго, ирацәаҩны иаауеит ахәыҷқәа, нас атлетикала зҽазыҟарымҵозаргьы, ани, егьырҭ аспорт хкқәа рыла иҟақәа аҩра рҽазыркуеит. Убри азыҳәан иахьатәи ҳапраздник даара сгәалаҟа бзиоуп, ирацәаҩны еизеит ахәыҷқәа, иҵегьы исҳәахуеит, нас есышықәса имҩаԥаҳгоит абри аицлабра. Иазгәаҭатәуп иаарту аицлабра есышықәса аҳәаақәа аҽшарҭбаауа. Сынтәа рҽаладырхәит 200-ҩык аспортсменцәа, Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә. Алахәылацәа еиԥхныҩлон 100, 200, 300, 400 метра рҟынӡа. Аиԥылара аартхеит зылшара ԥку аспортсменцәа қәыԥшцәа рыла. Иазгәаҭатәуп урҭ сынтәа раԥхьаӡа акәны аицлабра рхы шаладырхәоз. Дара рхы ԥыршәеит 60 метра иҟаз адистанциаҿы. Сегодня именно результат, который показали ребята, и то, что они испытали, это большой этап, потому что на нашем этапе лежит дорога, и мы рады то, что именно начинается развиваться паралимпийское движение у нас в Абхазии. У нас впереди очень большие задачи и ряды, которые мы будем развивать также в других дисциплинах, таких как бочча, дартс, чтобы именно делить ребят на квалификацию. Потому что в данный момент мы принимали участие со всеми ребятами, не разделяя их на квалификации. В дальнейшем у нас будет разделение на квалификации, чтобы ребята могли пробовать себя в разных видах дисциплины, потому что также есть слабовидящие, слабослышащие, и мы должны развивать паралимпийское движение у нас в стране. Атурнир еиҿкаан аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки иласу атлетика Аԥснытәи афедерациеи рыцхыраарала. Раԥхьатәи зшьаҿақәа аспорт ахь еихызго ахәыҷқәа рҭаацәа рыцны иааит аицлабрахь. Аиндаҭлара иалахәыз еиҭарҳәеит аспорт усмҩаԥгатәқәа изызҳауа аҿар рзы ишыцхыраагӡатәу, насгьы иҟоуп анаҩс занааҭс аспорт ҟазара алызхырц згәы иҭоу. Арахь сааит сара, интернет аҿы избеит международный день бега шыҟоу. Сыҩырц сгәы иахәеит иахьа. 300 метр сыҩуеит иахьа. Сара саԥхьаҟа иаласхар сҭахуп аспорт азанааҭ, мамзар амедицинатә занааҭ. Абаскетбол, амҵәыжәҩанпол бзиа избоит, уагьы салоуп. Аҩбатәи аҭыԥ сгахьеит аиааираҿы, насгьы абаскетбол аҿы даара аҭыԥқәа ирацәаны сгахьеит. Сара саԥхьаҟа исҭахуп садҳәаларц аспорт занааҭ. Зҽалызкааз аспортсменцәа зегьы иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәеи аҳамҭақәеи ахраҿақәеи. Гәында Шьоуаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аусбарҭа 19 шықәса ахыҵра инамаданы Аҟәа иаатит ашьапылампыл маҷ азы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ачемпионат. Сынтәа аминистрра агәыԥқәа рыдагьы ачемпионат иалахәуп Аԥсны Оил аилахәыра Бзыԥтәи атерминал амцарцәаҩцәа ргәыԥ. Аминистр Лев Кәыҵниа ачемпионат аҩаӡара ҳаракхоит, аспорт еицлабра ҟазшьа аманы имҩаԥысроуп ҳәа агәыӷра ааирԥшит. Ачемпионат алахәылацәа ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит. Ахәмаррақәа мҩаԥыслоит ҩымчыбжьа рыҩныҵҟа, ихыркәшахоит ԥхынгәымза 4 рзы. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, арашәара 24 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи ақәа леиуеит. Уахынла 11-16, ҽынла 20-25 градус ишоуроуп. Амшын аӡаҟәандара 22 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара», аха ҳаԥхьа ишьҭоуп аурыс ҭыжьымҭа, ҽаџьара ишәымган.